Robo Sakti ya, teman-teman. Ini lapangan Sekip ya, teman-teman. Aduh, lagunya copyright ini. JM masih belum datang ya, teman-teman. Masih belum datang. Sè kamma, ma' ta' entar makasih. Paya. Paya napa? Ah, bâ' la towa. Dengan bi' denguda. Kenapa? Ah, datang di Katapang. Oh, pas ta' entar. Manjo na'-kana' entar kabbhi. Mon sampèyan jhâ' rèng mon pas sampè' tanè pas ta' kèntar, palang. Palang. Anu? Oh. Blur bos, masa burung, guys? Sik, sik, sik. Cek, cek gambar. Blur, Mas. Masa, guys? Sik, sik, sik.